Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ фыдракӕндон ныхылды кӕй азымджын кӕнынц, уый ӕрцахстой. Цау ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы хи хӕдзӕрттӕй иуы. Ӕбӕрӕг адӕймаг хӕцӕнгарз ифтыгъдӕй бабырста хӕдзары фыццаг уӕладзыгмӕ. Уыцы рӕстӕг уым уыдысты дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны сӕ фыды фыдимӕ. Уымӕн фыдгӕнӕг йӕ сӕр фӕцӕф кодта, уӕдмӕ та сабитӕ лидзынмӕ фесты. Закъонхалӕджы фӕнд Закъонхалӕгӕй фӕнд кодта, цӕмӕй йын хӕдзары хицау йӕ мулк иууылдӕр радта, фӕлӕ йын дзы ницы рауад. Пъӕлицӕйы хайадмӕ фӕхабар кодтой фыдбылызы тыххӕй. Барадхъахъхъӕнджытӕ бынатмӕ фӕтагъд кодтой. Куы сӕ федта фыдгӕнӕг, уӕд лидзынмӕ фӕци. Хъавыд балкъонӕй агӕпп кӕнын, фӕлӕ йӕ пъӕлицӕйӕгтӕ рцахстой. Уыдонӕн дӕр ныхкъуырд хъавыд раттын. Руад хӕцӕнгарзӕй ӕхстытӕ, фӕлӕ дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Закъонхалӕг разынд Алагиры районы дыууын-иуаздзыд цӕрӕг. Ныртӕккӕ йӕ ныхмӕ байгом кодтам уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 160 дыккӕгӕм ӕмӕ 308 статьятӕм гӕсгӕ.